Urang ka masuak sarugo jo urang ka masuak narako tu, Pak, bantuaknyo se babeda. Ndak bisa awak mangicuah tu, Pak. Apak manyelinap tu, apak ka masuak narako. Tu manyelinap di lakang-lakang urang banyak. Tu pai ka sarugo. Di bantuak se babeda urang ka masuak sarugo. Urang ndak salat, Pak, bantuaknyo bantuak babi, mukonyo ko, bantuak babi. Alai ka namuah malaikat Ridwan manyingkok pintu tu. Ang tampek ang sinan aja. Ya kan? Ha. Urang makan riba, ya kan? Anak Cino mati tabanam, disalang limo, pulang anam. Ah, itu bantuaknyo bantuak baruak, paruiknyo gadang. Apo ka mangicuah masuak sarugo? Di bantuak se lah tahu malaikat. Nama nan penduduk neraka, mana yang penduduk sorga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, ari Sinayan ka Pasa Baso, sia jamaah nan lah ikhlas manjawab salam, ambo doaan masuak sarugo. Amin, ya rabbal alamin. Aminlah sadonyo. Amin, ya rabbal. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Afaman ya'lamu annama unzila ilaika mir rabbikal haqq kaman huwa a'ma. Ya mujibas sa'ilin, ya rabbal alamin. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma ighfirli. Yang kita muliakan, Bapak Pengurus Masjid Raya Koto Tinggi, Gunuang Ameh. Yang kita hormati, Bapak Wali Nagari, Bapak Wali Jorong, Bapak Anggota DPRD, seluruh niniak mamak nan kami dahulukan salangkah, nan ditinggikan sarantiang. Semoga semuanya sehat walafiat. Nan kito muliakan alim ulama, nan suluahnyo tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat, nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Semoga selalu bersambung ulama di negeri kita ini. Amin. Yang kami muliakan, Bundo Kanduang Limpapeh Rumah Nan Gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Kok lapa kami mintak nasi, kok auih kami tampek mintak aia. Semoga Bundo Kanduang sehat walafiat. Kemudian para pemuda dan pemudi adalah yang kami doakan agar berhasil guna dan berdaya guna untuk agama, bangsa, dan negara kita. Amin, ya rabbal alamin. Syukur yang setinggi-tingginya, puji yang setinggi-tingginya, syukur yang sedalam-dalamnya, sama-sama kita ucapkan ke hadirat Allah. Pada siang ini, selesai salat Jumaah, kita melakukan, mengadakan tabligh akbar di negeri kita ini. Setelah kita melalui pilkada, maka kita lihat setelah pilkada ini, ada incumbent yang bertahan dan ada yang digantikan oleh yang baru. Itu biasa saja. Tu'til mulka man tasya. Diberikan kekuasaan itu oleh Allah kepada orang yang dikehendakinya. Jadi, bagi Bapak yang pilihannya dinyatakan suaranya sedikit, yang tidak kita pilih banyak suaranya, itu kito baco se alhamdulillah. Lah salasai nanti, lah dilantik, walaupun awak ndak sato mamiliahnyo, kecek urang tuo-tuo awak di Minang, sia laki amak awak, ah, itu ayah awak. Ya kan? Jadi, sia bupati 50 Kota bisuak, ah, itu bupati awak, walaupun awak ndak sato mamiliah. Ya kan? Ah, kita doakan beliau 5 tahun ke depan. Apa doanya? "Wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira." Ya Allah, dengan pemimpin baru ini, masukkanlah kami ke tempat masuk yang benar. Dan keluarkanlah kami ke tempat yang keluar yang benar. Dan jadikanlah pemimpin kami ini menjadi penolong kami. Boleh kita tambah, jadikanlah beliau taat kepada Engkau dan sayang kepada rakyatnya. Itu doa awak. Ya kan? Lai tarang dek Ibu tu. Ya kan? Jadi kadang-kadang nan awak pilih kalah, Pak. Ya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah, jadi kita doakan saja setelah nanti dihitung suara oleh yang berwenang, sia bupati 50 Kota, ah, itulah pemimpin awak nan baru. Ya kan? Kekurangan-kekurangan dari urang nan lamo, kito maafkan sajo. Sabab urang manonton, Pak, itu tatap santiang dari pemain. Di ma se nagari. Ya kan? Iyo santiang urang manonton dari pemain. Iyo, bara kahebatnyo Ronaldo tu main bola tu, Pak. Tapi ado kadang-kadang ndak masuak dinyo. Diperkirakan di urang nan mancaliak masuak, Pak, alah paja ko, kuas. Indak masuak dinyo. Ha. Padohal angoknyo lah ilia mudiak lari. Yo kan, lah sasak angoknyo. Ya kan? Ah, kalau awak maupek se ka pamimpin nan ado ko, Pak, baganyinyo sadonyo. Tamasuak pimpinan PLN, pimpinan PDAM. Ndak nyo urus aia, ndak nyo urus listrik. Ah, kiro-kiro baa nagari ko? Ha? Ha, ado jo nan tak sato mamiliah. Siko ado patang. Baisuak kalau ndak ka sato jo mamiliah, pindah dari Indonesia ko. Ya kan? Pindah. Ndak berpartisipasi awak namonyo. Ado lo nan mangecek, ndak ado nan segeh calon nan ka dipiliah ko doh, Ustaz. Kalau awak manganggap ndak segeh, awak mausulkan badan. Ko nan lain-lain ko ndak ado nan segeh ko doh, yo. Ha, ambo salah maju je. Maju ndak lo barani. Calon-calon tu ndak ado nan katuju dinyo. Akhirnyo nyo golput, itu badoso. Sia nan golput, ah, minta ampun lah baliak. Ya kan? Sebab apa? Ya kan? Kalau yang engkau pilih itu baik dari yang buruk, pilih yang baik. Yang baik itu ada yang kurang baik. Ah, pilih yang terbaik dari itu. Ndak ado doh, buruak sasadonyo. Ah, pilih nan baik dari nan buruak tu. Nyo ndak samo buruaknyo tu. Ya kan? Dari nan buruak tu ado ampek urang, ya kan? Ah, pilih salah satunyo. Jadi, yang tidak ikut tu ndak boleh. Nah, kini kito tunggu sajo pengumuman, ya kan? Kapan suara ini selesai dihitung, nyo ndak salamo mamiliah presiden lah, kalau, Pak. Nyo kadang-kadang awak mamiliah pemimpin ko, Pak, bia anggota DPR, bia bupati, sabo nyo mandorong oto rusak awak. Nyo sarayo awak mandorong basamo, lai iduik masin awak nyo tingga sajo. Bapak-bapak, Ibu. Ini. Iko sansaro. Nah. Jadi awasi anggota DPR ko deh. Ibu-ibu dan bapak-bapak. Ya kan? Kito nan ka maawasi, Pak. Banyak. Alhamdulillah, doa kito kutiko ka pamilihan legislatif, nyo kan mangaji lo ambo kamari sari tu. Ha, lai nyo ampun dek Allah dikabulkan. Ha, tapiliah baliau. Mudah-mudahan baliau amanah. Amin. Ya. Ibu-ibu, bapak-bapak, rasonyo ambo mangaji kamari dulu, Lah sadonyo ambo sampaian. Ibaraik manabang tabu, lah dicancang tabu tu dari pangka sampai ka ujuang. Kalau kito ulang lo mangaji kini, lah taujuang tabu tu. Ma nan manih tabu di pangka jo di ujuang? Manih di pangka. Ah, kalau mangaji lo ambo baliak tu lah amba tabu tu. Lah taujuang. Tapi kalau tabu ka ditanam baliak, pangkanyo nan ditanam ujuangnyo. Ah, ujuang. Jadi, kok lah amba ujuang tabu, kito tanam malah baliak. Kok namuah kito mananam di tanah itam kapanehan, lai bataruak salai daun, ka jadi suluah di nan kalam. Rajin kito mananam ujuang tabu, insya Allah jadi pangka tabu jonyo. Kaum muslimin, sekarang di zaman modern ini yang menonjol apa? Yang paling menonjol itu kalau orang membangun fisik masjid dan musala, itu ndak ado urang nan kikir, Pak. Babarapo ari nan lalu, ambo diundang ka Sungai Naniang. Itu maresmikan musala baru nan dibuek dek urang sinan marantau di Jakarta. Rancak musala tu. Ambo diundang mangaji peresmian musala tu. Urang tu pulang sakeluarga, samo bajunyo sadonyo. Ya kan? Ha. Tapi para jamaah yang terhormat, yang paling sulit itu apa? Masjid nan musala nan lah rancak tu maramikan jamaah. Ya kan? Ha, itu nan sulit. Baa jamaah ko panuah di musajik rancak tu. Atau problem kini, itu panyakik zaman modern. Mamparancak musajik, mambangun musajik secara pribadi lah banyak urang kini. Tapi memakmurkan, ya kan? Ah, itu sulit sekali. Ah, itulah penyakit yang banyak sekarang. Iya kan? Kita sudah sama tahu semenjak kecil, ambo sajak didikan subuah lai. Salat berjamaah di masjid itu lebih tinggi pahalanya 27 kali lipat dari salat sendiri di rumah. Ah, kito ambiak se nan paliang ketek rakaat salat, Pak. Salat subuah bara rakaat? Duo. Indak pai ka musajik doh, Pak. Salat se di rumah, duo rakaat salat subuah. Kalau kito ingin pahalonyo sabanyak di musajik, Harus apak ulang 26 kali lai di rumah tu. 26 kali duo rakaat bara? Ah, bara lamonyo mangarajoan tu? Abih ari dinyo tu. Iya kan? Tapi urang ndak tantu dinyo tu. Ah, kalau pai ka musajik, iya kan? Duo rakaat tu sabanta mangarajoan. Ah, tu lah maikuik imam lo awak. Kenapa begitu? Karena pahala itu bukan materi, Pak. Kito manusia ko sadonyo lah tabiaso dapek upah materi. Ah, tukang kini, nan tukang kalas satu tu 175 gajinyo. Pitih tu. Tukang kelas duo 150, tukang kacau kapua 85. Iya kan? Ha, tu. Tukang anjok-anjok batu se 50. Iya kan? Ha, akan dapek pitih tu. Nan namonyo pahalo ndak ado itu, Pak. Iya kan? Kalau nyo ubah dek Allah, iya kan? A kecek Allah ka malaikat, "Malaikat." "Yo, ya Allah." "Apo nan ka ambo karajoan supayo rami musajik ko, ndak pahalo diagiah urang salat bajamaah kali dah?" "Ah, satioknyo kalua di musajik, agiah bareh 27 gantang sorang." Ya kan? Datanglah malaikat ko basamo-samo, bara banyak jamaah sudah salat subuah, nyo agiah 27 gantang sorang. Ah, urang pasti tambah rami zuhur biko tu. Malaikat mambagi bareh 27 gantang. Ha. Salat zuhur dapek lo 27 gantang. Sampai salat isya, 5 kali 27 gantang. Ndak mambali bareh awak lai tu doh, Pak. Sahari se, ndak mambali bareh awak lai, agak 2 bulan. Manjua bareh lai. Ha. Tapi ndak ada keuntungannya di akhirat. Ah, gunonyo. Ah, nan kito makan di dunia ko, Pak, ndak bara nan jadi gizi dah. Banyak jadi ampas. Semakin lamak makanan, semakin busuak buang aia awak pagi. Iya kan? Ha, tu. Ha, tapi orang tetap tertarik dengan materi. Ah, tandonyo, ah, ndak rami urang salat bajamaah tu. Ah, tu problem kini. Ah, bagaimana ulama? Kan ado ulama desa, ulama nagari. Bagaimana kita jadi penggerak, jadi memotivasi jamaah ko agar salat? Dibuek trik-triknyo, Pak. Ado kini musajik, Pak, ya kan? Ha, urang kayo, baganti-gantinyo, ha, sudah salat subuah tu ado kacang padi, ado sorbat talua. Alah rami sorang tu musajik tu, Pak. Ah, tu salah satu trik. Ya kan? Nah, tentu ado kaum muslimin, para jamaah, ya kan? Orang yang memodali ini. Tapi itu juga bagi orang yang taat ndak jadi masalah. Nan ka nyo cari itu 27 kali lipat pahala, bukan kacang padi jo aia sorbat. Nah, bagaimana menjadikan hati kita seperti itu? Sebab kalau salat berjamaah subuh sudah seramai salat hari raya, itu takuik urang Yahudi, Pak. Buya Hamka mangecek, ah, kecek Buya Hamka, "Kalau engkau melihat orang Islam, lihatlah di kedua salat hari raya." Indak nan nyo sambayang limo waktu, nan hari rayo tu nyo usahoan datang. Nyo piliah tampek di muko, nyo bali baju koko baru jo kain saruang. Padahal itu salat sunat. Tapi kalau engkau melihat orang Islam yang beriman, lihatlah di waktu salat subuh setiap waktu. Ha, kalau langangnyo, ya kan? Ha, betul, alun takuik urang Yahudi lai. Salat hari rayo tu kalau ndak pai awak badoso ndak? Eh, ndak, nyo salat sunat. Ah, tapi itu nan banyak urang. Malah nyo kajan dari Jakarta, ambo salat rayo ka kampuang sajo. Ya kan? Kini ko kan serba online. Pacaran online, mencari bini online, utang online, judi online. Ah, tu canggihnyo nagari kini. Ya kan? Ah, coba kita renungkan, kalau masalah ulama mambaco 27 derajat labiah tinggi salat berjamaah dari salat sendirian, tu sajak dulu lai. Kalau ambo jolong mandanga itu, Pak, didikan subuah ambo baru. Tahun 58, itu umua ambo 6 tahun. Diantaan didikan subuah dek urang gaek ka musajik, ya kan? Ha, itulah mandanga ambo tu. Dikecekan dek guru didikan subuh tu. Di kalian teruslah ke masjid. Nah, tapi Allah manolong ambo, Pak. ambo dijadikan dek Allah untuk mubalig. Jadi, sajak umua ambo mulai jadi mubalig lah, Pak, umua 29, itu ndak bara ambo nantak salat bajamaah, Pak. Karano diundang urang ka musajik, musajik kuliah subuah di Padang. Itulah taruih kuliah subuah tu tiok pagi tu sajak tahun 83 sampai kini. Kini nyo pabanyak dek Allah maundang mangaji jauah-jauah ko, nyo takdirkan dek Allah. Jauah-jauah se pai. Kalau ndak ado YouTube, Pak, ndak ka mangaji kan ambo ka Koto Tinggi ko, di ma urang tahu? Hanyo agiah tahu dek Allah. Ko ado ustad ko, direkam urang kini masuak YouTube, ya kan? Asa kalian mambali HP Android, ado paketnyo, ha. Ado sinyal. Pasti bisa mandanga ustad baca. Ado urang ko lah mandanga di YouTube, berkeinginannyo maundang ka kampuangnyo lai. Itu nah lah ambo mambuek. Kecamatan Bukik Barisan ko, nan partamo ambo pai mah ka Maek. Sudah tu ka Andiang. Sudah tu Sungai Naniang. Sungai Naniang ko lah tigo kali, Pak. Kamari lah duo kali jo kini kan. Ha. Kan lain-lain simpang sajo nyo. Ya kan? Ka kampuang bini Pak Bupati, ha, tu ka Baruah Gunuang. Kalau indak ado wirid masuak YouTube, Pak, indak ka tahu ge urang tu sajauah ko nagari. Labiah-labiah Mahek tu ah. Manga lah urang tingga di Mahek ko, ko nak kecek ambo kan. Ndak tangguang babayonyo jalan ka sinan. Atu. Alah sampai ambo ka sinan. Kalau Muaro Peti tu kecamatan a tu? Kapua Sembilan. Ha, iya kan? Itulah dakek jo Riau yo. A namonyo lai ko Galugu. Ha. Lah bateh jo Riau kan? Ha. Sialang. Jalan se ndak beres ka sinan, Pak. Tapi baalah, kecek urang nan mambao, kalau ambo kecek an jalan modeko, Pak. Ndak amuah, Pak, kamari. Makonyo oto nan manjapuik ambo tu oto gardan duo, Pak. Jadi ndak ado oto tu manggasiang bannyo di jalan, bia tabanam nah nyo talok daki ka ateh. Nah. Kalau lapeh taragak urang tu. Nah. Amuah ambo pai ka Australia lai, Pak, daripado ka Galugu tu. Ni kaum muslimin. Sebab itu, ka Australia ndak ado jalan balubang tu. Lancar sajo tu. 6 jam dari Jakarta. Ya kan? Tapi bagaimana, ya kan? Allah manyuruah baitu. Ka Sawahlunto lah acok ambo pai mangaji sajak tahun 80-an. Tapi dibawa urang ka Sawahlunto, ka puncak Lumindai. Tujuah urang timba baliak, Pak. Pi kampuang rancak di ateh. Nampak Batusangka jo Padang Gantiang dari puncak Lumindai tu. Bara ka tinggi nagari tu. Tapi masjidnya indah, di sana banyak orang hafal Quran. Urang baralek di sinan pakai salawat, ndak buliah pakai orgen tunggal. Tu disiplinnyo ulama jo niniak mamak sinan. Jo ketua MUI. Ha. Kalau di nagari awak ko tutuik mato se ketua MUI tu, Pak. Kok ka baorgen tunggal urang malakik kutigo parak siang. Tantu dinyo. Siko, Pak, co itu jo. Ah, kalau co itu, ubahlah. Nyo kutuak nagari ko dek Allah. Itu bisa dibuat perwananya oleh wali nagari. Orgen tunggal tu kok ka dihiasi jo baralek jo itu sampai pukua 3 sajo buliah. Pukua 3 sore. Ha, ndak buliah lai. Ha, ditambah lo jo main game. Atau ditambah lo jo domino bataruah ateh talu. Ya Allah, ya Tuhan. Nagari namonyo nagari urang Islam. Ha, kini di namonyo nagari awak ko, ko? Koto Tinggi. Ado urang Kristen siko, nan urang tu? Ndak ado? Urang Buddha? Nah, urang Islam sadonyo? Ha, tanyo ambo lai, ado ndak urang Islam siko nan tak salat? Kan? Ah, iko nan babayo, Pak. Rancak kalua se dari Islam kalau ndak salat. Sebab segala amal yang kita lakukan diterima oleh Allah kalau orang yang melakukan itu salat. Iya kan? Hary Tanoe, Pak, antah bara mambuek rumah untuak urang bansaik. Tapi nyo ndak Islam, pitihnyo se diganti dek Allah nyo, tambah kayo jo nyo. Nan pahalo ndak ado di nyo tu doh. Karano nyo ndak bertauhid. Ah, kalau Hary Tanoe tu jadi jo lah. Nyo kayo jo pitih. Iko sudah awak ndak salat, iduik bansaik lo. Iya kan? Nah. Baju itu ka itu se lah, bau musang takajuik baju tu. Iya kan? Nah. Ndak salat. Nah. Bara ka ruginyo tu. Kenapa salat itu sangat diingatkan? Nerakanya sangat panas. Apa namanya? Neraka sakar. Narako untuak urang ndak salat, naraka sakar. "Ma salakakum fis sakar?" "Lam nakun minal musallin." Kami ndak salat. Ba mangko engkau masuak narako sakar? Kami ndak salat. Kalau di zaman Nabi Musa, Pak, baitu berangnyo Allah ka umat-umat dulu, Pak. Kontan diagiah azab. Kalau awak kini banyak diundur-undur dek Allah, Pak. Umat Nabi Musa tu dulu salatnyo sakali sapakan, itu kan hari Sabtu, kalau dek awak hari Jumat. Jadi nyo lah siap-siap ka pai salat bajamaah tu, lalu ka tapi lauik. Kiro banyak ikan lari ka tapi pantai. Ya kan? Makanya orang tadi ndak jadi pasalat, ya kan? Nyo bukak kain saruangnyo, nyo basarah kotok se, nyo kumpuan ikan, nyo masuakan ka kain saruang. Alun tabao ikan tu pulang lai, lansuang diazab dek Allah. Azabnyo, disumpahi dek Allah jadi babi jo jadi karo. Jadi karo jo babi ko mangko lamak dinyo, jaguang, ubi, sagalo macam, asalnyo dari urang. Jawi lai lamak dinyo, anu, buah padi kai? Indak. Lai lamak di jawi durian? Indak, Pak, di karo lamak. Sababnyo urang dulu. Ah, lansuang disumpahi jadi karo, jadi babi. Kalau umat Nabi Muhammad ko, Pak, ndak amuah Allah tu. Kalau urang ndak salat, disumpahi dek Allah kini jadi karo, Pak. Lah bara banyaknyo karo di Koto Tinggi ko. Tambah jo karo nan adam dalam rimbo. Ya kan? Abih tanaman apak dinyo sado. Ah, cuma nyo janjian se dek Allah, urang ndak salat ko kalau ndak tobat, masuak narako sakar. Jadi, untuk itu, ibu-ibu yang terhormat, kito ingekkanlah ka anak bujang awak, ka anak gadih awak, ka suami awak, supayo jan maninggakan. Ha, nan babayo na ciek, apak ibu, kalau awak ndak salat, sempat Pak KUA batanyo, awak ka manikah nan nak? Ya kan? Biasonyo kadang-kadang Pak KUA nyo tanyo, "Apak wali, Pak?" "Iyo." "Lai salat, Apak?" Kalau urang ndak tasalat, Pak, tagagok tu mah. Kalau ndak salat urang tu, tagagok. Ah, tu lah tahu Pak KUA. Ah, ndak boleh dia menikahkan anak orang ndak salat itu. Nah, cubo bayangkan, anak kanduang sibiran tulang, buah hati limpo bakuruang, tali niaik labuan cinto, bintang sumarak paratian, taluk ancua danau baguluang, pasia manjadi pasimbangan. Iya kan? Setelah dia dewasa, entah berapa biaya untuk sekolah, kita bikinkan rumah tempat tinggal, kito balian kasua jo tampek tidua, tapi kutiko ka manikahan, awak ndak buliah, karano ndak salat. Ndak ibo ati dinyo. Ya. Jadi, nama nan pamili kito ndak salat, salat. Ibu-ibu baitu pulo, suruah suami nan tak salat tu salat. Awak suami isteri tu nasihat-menasihati buliah, Bu, dengan bijaksa. Ya, Da, iyo. Sajak awak nikah, Uda ndak parnah ambo liek salat. Anak awak lah dapek jodoh, bulan nan ka tibo ka nikah. Kecek buya-buya di masjid, di musala, di majelis taklim, ayah nan indak salat, ndak bisa manikahkan anak. Lai sampai ati Uda rasonyo anak awak ciek ko nyo, ndak ado ka manikahkan anak lai sudah tu. Salatlah Uda, Da. Lah sudah nyo nikah beko kok baranti-baranti lo lah. Ah, itu indak jo baiak tu. Nah. Ah, untuak manikahkan anak tu nyo disuruah salat, ndak buliah. Ya kan? Ah, ini. Sedangkan kita berharap banyak kepada Allah, apa? Urang sudah salat, Pak, pasti mambaco Allahumma antas salam. Allahumma antas salam, wa minkas salam, wa ilaika ya'udus salam, fahayyina rabbana bis salam, wadkhilnal jannata daras salam. Lai ka mungkin awak, sarugo tu kuncinyo salat. As-salatu miftahul jannah. Salat itu anak kunci surga. Satiok kuro-kuro harus ado kuncinyo pambukak. Iya kan? Tapi kalau sabana kuro-kuro bisa dipaso jo panokok. Tapi kalau sarugo ndak, Pak. Urang ka masuak sarugo jo urang ka masuak narako tu, Pak, bantuaknyo se babeda. Ndak bisa awak mangicuah tu, Pak. Apak manyelinap tu, apak ka masuak narako. Tu manyelinap di lakang-lakang urang banyak. Tu ka pai ka sarugo. Dibantuak se babeda urang ka masuak tu. Urang ndak salat, Pak, bantuaknyo bantuak babi, mukonyo ko, bantuak babi. Alai ka namuah malaikat Ridwan nyingkok pintu tu. Ang tampek ang sinan aja. Ya kan? Ha. Urang makan riba, ya kan? Anak Cino mati tabanam, disalang limo, pulang anam. Ah, itu bantuaknyo bantuak baruak, paruiknyo gadang. Apo ka mangicuah masuak sarugo? Dibantuak se lah tahu malaikat. Nama nan penduduk neraka, mana yang penduduk sorga. Ya kan? Urang pazina kamaluannyo tu nyo kaluan-kaluan taruih. Diatua jo basi angek. Nyo mintak masuak sarugo, lai mungkin? Ndak. Jadi, urang sarugo tu beda jo urang narako. "La yastawi ashabun nari wa ashabul jannah." Surah a kan? Surah apo? Al-Hasyar. Kan, kalau payah nah manjawabnyo surek Quran, Ustaz. Lah batua ajo tu mah. Ndak salah tu doh. Memang ndak ado di Injil tu doh. Penduduk sorga tidak sama dengan penduduk neraka. Ndak bisa mangicuah-ngicuah nanti masuak. Nyo lah ado bateh-batehnyo di Allah. Kalau urang masuak narako, bah, "Wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara." Digiring orang kafir itu ke dalam neraka berbondong-bondong. Nah. "Hatta idza ja'uha futihat abwabuha." Setelah tiba mereka di sana, urang ndak salat, urang pazina, urang ndak makan, urang makan riba, urang durako ka urang tuo, tu bakumpua sadonyo. Jadi, nan ma nan durako ka urang tuo, masuak narako lah kalian. Ya kan? Kami ndak ado mampacaruik urang tuo doh, Pak. Ndak ado lo bakato kasa ka baliau. Ha. Iya kan? Ado urang mangecek tu, Pak. Tapi lai bacaliak-caliak baliau, iyo indak lah satahun. Iduik jo baliau, iduik. Ah, tu durako jo, Pak. Kalau urang Suliki Gunuang Ameh ko manyabuik dulu adonyo manggaleh di baso, urang nan tak mancaliak-caliak urang gaek tu di rumah bini se nyo salamo satahun ndak nyo caliak urang gaeknyo masih iduik. Tu namonyo kecek urang Suliki Gunuang Ameh ko, sumando masuak lukah. Samo jo baluik, baluik masuak lukah lai kalua jo. Indak lai, kecuali dikaluaan urang. Jadi di urang Gunuang Ameh ko batambah ciek lai, Pak. Sabananyo nan resmi sumando tu ampek nyo, ciek nan elok. Ah, tu nan elok tu. Sumando niniak mamak. Rancak litak lidahnyo, bao barundiang jo mupakaik, rantak latak tangannyo, bao malupuak jo mamambuak. Ka kunci nan arek, ka puro nan taguah, ka pauni biliak nan dalam. Ah, itulah urang sumando niniak mamak. Nan kaduo sumando langau ijau, maninggaan panyakik se. Ndak ado, asa manganduang bininyo, nyo pai lo bini ciek lai. Ah, panyakik tingga. Ah, tu sumando langau ijau. Ado sumando lapiak buruak, lah batuak-batuak mak rumah di laman. Hanyo bagaluik jo bininyo. Ah, tu sumando lapiak buruak. Ado lo sumando kacang miang. Sajaknyo jadi sumando sinan, bacokak se urang badunsanak. Ndak elok doh, inyo nan maasuang-asuang, ah, tu sumando kacang miang. Kalau ado nan baitu urang dalam sajik ko kini, ah, mati se lah lai. Pado batambah tu. Ah, nan tak mancaliak-caliak amak tadi, tu sumando masuak lukah. Iya kan? Ado lo nan moderen kini, kok ambo sampaian ndak, Pak? Inyo wanita karir, suaminyo kapalo bank, hanyo suruah urang tuonyo mangasuah cucu. Coba bayangkan, Bu, sajak dari setetes mani sampai segumpal darah, sampai sebongkah daging, sampai entah seberapa uang orang tua kita habis mendidik kita sampai kita sarjana. Nyo carian awak jodoh lah dapek laki, lahia anak inyo lo disuruah mangasuah dek awak wanita karir. Lai tadanga di kalian tu? Ya kan, nan wanita karir, nan karajo di kantua bupati, di kantua gubernur, nan jadi guru. Ado kini tampek penitipan anak ko namonyo TPA, tempat pabilo urang gaek awak ka salat bajamaah, disuruah jo nyo mangasuah anak awak, awak lah nyo kasuah dulu, kini nyo jadi budak awak. Tu durako jo ka urang gaek, ndak buliah. Jadi guru tu rancak, karajo di kantua bupati rancak, bab itu awak barasiah pulang pai. Malah laki-laki kini banyak mancari guru. Ambo tanyoan, baa mangko kalian nan laki-laki banyak mancari bini guru? Guru ko, Pak, itu berhasil mendidik anak. Tandonyo aja mo. Ki Hajar Dewantara, bapak pendidikan, itu ibunya guru. Haji Agus Salim, ibunya guru. Banyak orang-orang besar yang berhasil itu ibunya guru. Tu nan kaduo, Pak, SK guru ko mudah digadaian di bank. Nah, ado lo pantunnyo dinyo. Ka ambo baco pantunnyo. Ka Lumbuak jo Balai Baru, sasimpang jalan ka Kuranji, ka kida jalan ka Siteba. Bialah agak gapuak asa lai guru, abih bulan manarimo gaji, dapek mangredit oto Innova. Tapi jan dipabudak urang tuo. Bao anak ka TPA. Ya kan? Jangan orang tua disuruh ngasuh. Nah, jadi banyak sekarang ini, dia memang ndak ado maariak-ariak urang tuonyo sagalo macam, pi tindak-tindak tanduaknyo jo parangai. Nampak dia tidak punya adab kepada orang tuanya. Jadi, kalau ado apak-apak nan lah satahun ndak mancaliak urang tuo, oleh-oleh iduik jo baru, pailah. Jan takuik di bini jo. Awak laki-laki ko pamimpin di rumah tangga, Pak. Kalau lah takuik jo bini tu, ndak lamo apak tu dah lai. Ya kan? Ya. Sagan manyagan, iyo. Hormati, saling menghormati, iyo. Karena itulah kehidupan, saling menghormati, saling menghargai. Ibu-ibu baitu pulo, istri nan baiak tu lai tahu ibu, tipenyo nan partamo. Da, ko ambo caliak lah lamo Uda ndak mancaliak amak, pailah Da, agiahan pitih ko ka liau. Ah, tu istri nan elok. Ndak ka tatinggaan ibu dek suami ibu lai. Iko ado padusi ko, nyo pisah lakinyo jo urang tuonyo. Kok pai Uda ka sinan, pabini se lah amak Uda tu, cek. Ai, ko bini ndak salasai, kalau ado bini apak co itu, tinggaan se lah. Kanyo pisahan awak jo urang nan malahian awak. Ya kan? Itu triknya, ingatkan suami kita agar berbakti kepada ibundanya, karano cakak ka babaleh. Kalau ado lo anak ibu laki-laki, nanti ibu perlakukan suami model itu. Anak ibu tu, nyo tiru lo nanti. A nan ibu lakuan tu. Tapuak babaleh, panggang babaliak, simpai baulak. Tu kecek urang awak. Ndak bisa awak manang Tu nan kaduo, ibu-ibu muda ko. Buliah ambo batanyo? Kalian nan umua 50 ka bawah tu anak ambo mah. Iya kan? Walaupun lah ado lo anak nan SMA, nan kuliah, ibu-ibu nan baumua 50 ka bawah, tu anak ambo. Iya kan? Nah, kalau pulang suami, iya kan, bacaronyo, tiru urang kadai, baa mangko laki-laki acok barami-rami minum kopi ka kadai. Urang kadai tu muluiknyo manih. Duduak laki-laki di kadai tu, a ka buek Da? Kopi, teh tarik. Lah, kopi lah satangah. Nyo bagageh mambuek tu. Aia nan angek yo, gulonyo saketek jadi. Atu ko nyo tangahan goreng pisang, nan angek goreng pisang rajo tu. Iya kan? Tu nyo katangahan ka katan, makanlah Da. Iko sipuluiknyo sipuluik Tambun Aceh ko Da. Dikaka jo ujuang jari, diindang indak baratah, ditampi indak badadak, dilampok jo kalupak pisang. Masiak dek ambun tangah malam, lambok dek paneh tangah ari. Lorong dek urang nan mambuek, puntuang dielo disuruti, bakayu kalupak pisang, masaklah katan kambang bungo limau. Manih muluik urang lapau. Itu nan ka ibu tiru, ibu-ibu muda ko. Iko ado ibu-ibu ko pulang laki, a nan nyo tanyo, "Kama tadi, lamo no pulang?" Itu pantangan laki-laki tu. Lai tadanga di kalian tu? Iya kan? Kalau pulang nyo ka ditanyo dulu, "Ah, Da, Uda paralu ambo dulu, atau ka baangekan aia untuak mandi Uda?" Ya kan? Atau ka minum kopi Uda? Atau ka lalok siang Uda jo ambo? Ya kan? Baitu balaki ko. Jan kama inyo tadi ditanyo. Kama tadi, lamo no pulang, sia nan mancari, cek. Akok tasundek lai, aden babini, cek lai, mau apo kau, cek. Apa kaba? Ha, ini kan, ha, itu. Jadi, kaum muslimin, kalau dengan caranya semua akan selesai. Laki-laki ko suko dibujuak mah, Bu. Bialah S3 nanyo. Lah tinggi sekolahnyo, doktor inyo. Tapi kalau ibu sakiti, nyo tasingguang juo. Iya kan? Ha. Kemudian laki-laki ko kalau pandai awak, Bu, mambujuaknyo, kami laki-laki ko, tamasuak ambo, Pak. Ndak bara bedanyo jo baruak Piaman ko tu. Iya kan? Baruak Piaman tu mamanjek karambia tinggi atau randah? Tinggi. Panjang talinyo atau singkek? Tapi lai adonyo mamanggok, mamanjek? Indak. Urang mamaliaronyo santiang. Pagi-pagi tu nyo gosok jo minyak soloan. Nah, kini ado nan harum dari itu, GPU tu. Ah, tu nyo agiah talua saparo masak jo kacang padi. Tangah hari beko nyo agiah nasi. Ah, tu engkau baruak tu kuek. Ah, suami ibu ndak bara beda jo itu tu dah. Bedanyo baraka tu nyo. Dipandai-pandailah marawat suami tu di rumah. Sajam nyo ka pulang karajo, awak mandi deh. Tu diagiah katiak Rexona. Diagiah kaki jo tangan Hembody, dilakekan baju nan barasiah. Nah, sudah tu digosok gigi. Sudah digosok gigi tu disemprot lo liak. Iya kan? Dijanjang se nyo baru suami ko lah itu. Ndeh, harumnyo istri den. Ha. Betahnyo di rumah. Iko suami lah tibo di rumah, badan basah dipaluah, baun-baun kambiang, ya kan? Katiak busuak, gigi balado, muncuang baun jariang. Ya kan? Akhirnyo lari. Jadi, semuanya ada trik-triknya. Nah, apak-apak, bitu lo, Pak. A nan ka kami parajai dek bini kami. Ibu-ibu ko rato-rato, Pak, bia randah sekolahnyo, bia tinggi, nyo manimbang jo parasaan. Iya kan? Kalau awak, bapak-bapak, manimbang jo utak. Kalau kito kaji sabaliak lai, laki-laki ko kurang parasaan. Padusi kurang utak. Alasan Buya mangecek itu, ah, tamasuak ambo. Awak bajalan jo bini awak ka pasa tu, ah. Tu nampak padusi rancak, tamanuang jo awak mancaliak. Padohal a nan ado di padusi rancak tu, kok diakurin, ado lo di bini awak mah. Ah, tapi paliangan setan tu, ah. Hanyo picik, ah, nan uda caliak tu. Ko ado siko aja. Akan kurang parasaan tu. Jo bini bajalan, ah, panjang jo caliak ka padusi lain. Ah, parasaan nan kurang. Ya kan? Nah. Kalau ibu-ibu ko, Pak, kurang utaknyo. Cubolah Apak uji, bara Apak dapek pitih, agiahan se ka inyo, nyo ituan se. Dah, lah banyak bana, dah, masuaklah ka saku, dah, sudah. Ndak amuah nyo tu dah. Nah, jadi Apak ambo ingekan, kok dapek pitih jan sado diagiahan ka inyo. Kalau di inyo, nyo kumpuan se. Baa mangko co itu padusi tu, Pak Ustaz? Yo itu fitrahnyo. Nyo diciptakan dek Allah dari tulang rusuak bengkok, bengkoknyo ka dalam, mangabih se itu. Iyo tak? Undang jo lah ambo kamari. Lah. Jadi, ibu-ibu dan bapak-bapak, semuanya kalau kita laksanakan dengan baik, semuanya akan selesai. Saya yakin ibu juga ingin anak-anak yang saleh, kan? Dan anak-anak yang salehah. Bagaimana kita tunjukkan bahwa kita dan suami kita serasi? Saiyo sakato. Baitu juo laki-laki, Pak. Awak ingin anak bujang awak ka jadi anak saleh. Ya kan? Ambo, amak ambo dulu, Pak. Ayah ambo nan tak mancaliak, nyo lah maningga. Ya kan? Ha, mulai ambo diundang urang mangaji ko, deh, alhamdulillah, lai bajaso urang sakolah agamo, yo, cik. Lai ang niaik pahalonyo untuak den gaek-gaek, lai biak, cik. Bangga urang gaek awak, Pak. Ya kan? Ka pai kamari ko tadi ambo mandoa, "Ya Allah, ambo ka pai ka Koto Tinggi wirid kini, ya Allah. Selamatkan saya di perjalanan. Kalau ini Engkau beri pahala, ya Allah, sampaikan juga pahalanya untuk ibu dan ayah saya yang sudah meninggal, karena beliau yang mendidik saya dari SD sampai sekolah di pesantren." Ya kan? Bapaluah-paluah baliau jo bansaik baliau, ya Allah, agar sekolah saya tamat. Ya kan? Ini bapak-bapak, ibu-ibu. Jadi, kalau kita taat membina rumah tangga, serasi saiya sekata, kita jadi panutan dek anak awak. Bu! Oh, Bu. Lai ado ibu caliak anak itiak mambimbiang induaknyo setelah induaknyo tengkak? Ado nampak? Ha, lai tahu ibu sababnyo? Sadonyo ndak tahu se. Bialah den ka tahu. Induak itiak ko mangko tengkak, Pak, dek lah gaek. Ba mangko ndak ado anaknyo mambimbiang. Ah, curitonyo bitu ah. Iyo ka ambo curito saketek. Sudah tu ambo pai ka Padang lai. Itiak ko bininyo banyak, Pak. Kalau ado itiak jantan gak duo, atau nan batino 20 tu. Ambo sandiri sampai kini ndak abih pikia, Pak. Ba mangko talok di itiak ko babini 10 sorang. Iya kan? Ambo caliak itiak ko, Pak, bajalan se manggadayak-gadayak. Antah ka pai sampai, antah ka indak. Iya kan? Ah, kamudian itiak jantan ko bunyinyo ndak taranga, Pak. Ah, itu se bunyinyo. Tapi bini banyak. Kalau itiak batino tu eboh kandang nyo. Eboh labiah-labiah kalau sadang batalua. Iyo ndak? Lah sudah bini itiak ko batalua, batanyonyo, "Diak, alah sudah batalua?" "Alah." "Bara talua awak?" Nyo tanyo kasapuluahnyo bininyo tu, "Ambo 11 dah, ambo sambilan." "Ah, maramlah lah, Di. Buliah manateh talua awak ko?" Ah, kecek biak, rupo bini itiak ko durako ka laki sadonyo. Bacilalek di bibia. Ciek di lakinyo 10 deh. Samo muncuangnyo jo peluru Rambo. Ah, kecek itiak batino ko ka lakinyo. Sapadiah tu ikua den maajan talua. Aden jo ang suruah maram. Waang lah maram lai, cek. Nah. Ndak amuah nyo maram, nyo suruah lakinyo. Lakinyo ko tu ndak amuah lo diparentah dek bini tu. Iya kan? Tapi nyo indak lo maram tu. Antah di ma dapek aka dinyo, antah di ma nyo dapek pitunjuak, hanyo pai ka induak ayam. "Yam, den amuah maram ni talua ambo," cek. Ayam ko kok bara lo dapek fee ko lah. Baram lo talua itiak ko. Lai manateh 3 minggu? Ndak, talua itiak ko taba. Sabulan mangko manateh. Lah kalua anak dari talua, lamo induak ayam ko tapanam caliak. Bab itu, anak balain jo awak bantuak. Tibo kawannyo dari Muaro Paneh, Solok. "Wah, tamanuang, Kak." Dek awak cotok, ah, runciang dinyo picak. Urang Muaro Paneh kan cak itu ngecek. Jadi gaya bahaso urang Minang ko beda-beda, Pak. Kalau awak siko baolak-olai rancak. Bolah lah kambia lai yuang ka dek kakakmu, Diak. Tu irama siko tu kan. Ka iko bisuak muah. Ah, rancak olak-olainyo tu. Ah, nan paliang lawak tu baso Piaman, Pak. Samaso Lando dang yuang. Ondeh-ondeh je dang, kuadang je. Katanduian e, kuaso je. Kue si abih e, kuaweh je. Sabenggo atak awak lanjo, iyo atak pawik dia je. Kini lah 50 ribu awak lanjo, lala je suenye. Nah, tu baso Piaman tu. Jadi ambo dek acok maniru baso Piaman. Ko banyaknyo urang batanyo, "Ustaz urang Piaman?" Nah. Kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu, diaja anak tadi mangakeh dek ayam, lemohnyo? Indak. Nyo baranang masuak aia. Ayam rugi, apak itiak rugi, induak itiak rugi. Karano sudah diajan talua ndak muah marami. Iya kan? Atau mangko anak itiak tu lah gaek ayahnyo, nyo ndak tahu jo ayahnyo tu doh, nyo ndak mamaliaro inyo. Iya kan? Ah, mako walaupun ayahnyo lah tengkak, ndak ado anak itiak mambimbiang doh. Jadi anak jan disio-sioan kalau ingin jadi anak saleh. Akhianyo dipangan urang induak itiak nan tengkak ko lah supayo jan mati se, nyo dabiah dek urang nyo gulai ijau. Atu mangko banyak kini itiak gulai. Jadi apak kok ingin lo digulai ijaunyo dek anak, ya kan? Ah, sio-siolah anak. Nah, ini. Nah, jadi semua kita ini harus waspada. Teknologi semakin canggih, orang bisa berbuat baik dengan teknologi dan bisa berbuat buruk. Bapak-bapak dan ibu-ibu, itulah tausiah kito. Kalau ado nan salah di antaro nan ambo sabuik tadi, Pak, Ibu, ambo mohon maaf ka jamaah Masjid Raya dan jamaah masjid musala tetangga nan datang kamari. Ambo caliak dari bawah tadi ado Masjid Ikhlas, ado Masjid Istiqamah. Itu mungkin kecamatannyo samo jo iko. Ya kan? Kok ado nan datang dari sinan bagai. Dan kami dengan Bapak Basirudin, kalau sesuai jadwal, ado nan maundang, telepon se beliau jo anak ambo, goreng ayam si restoran Sinjai, panjang Jambatan Suramadu, kalau jadwal lai sasuai, dima sajo bisa kito batamu. Nah. Bapantun ambo ciek lai, di. Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua, lah ambo lapeh jamaah jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, pulanglah lai. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.